Rangsangni tokrang bai suinai nini bumung toksa tongmulibo busu lobui pung nono wan sugui nono lobui sur rugui kokthai kholoi khorang rugui rajabnai rajamung ani langma ani sanma ani khatungma rkhanano ani hamjakma o hamjakma khao tongoi hinui belaino tongkha nono nangui imang nugui hinui o hamjakma belaino tongkha nono nangui o naithokma nugui tongkha angni nono sanui ma tongkha khao khatungui ongnai de nung ani bagui nung ani ungnai de